Karaba Rwabarata mpaka aha irindiro ry'enyamaishwa erya Lake Mburo. Abataka aba nibagira ngu engyendo ezi batwire nibagyendera aha kasente kakye obwahati nikibetengyesa emitwaro ebiri hamwe n'okushobamu ahabw'okugira ngu enguuto egi buriho orikuraba n'amaizi gonka. Tuyambe ahabw'okuba oruguuto oru rutubonaboneise munonga. Abasaabazi nibabonabona, nitubareeta tubanaga omu maizi, piki zaitu zifeeramu, motoka zinywa amaizi, obumwe tubura n'okukora, tusiiba omu kyaro tushutami ahabw'okutiina oruguuto. Mazima nitwenda turiyo nitwetera omurama omwe itwe nk'abamate, amate nigakihika aha direct tukyererezi, amate bagabinga, obumwe na piki zaitu zifeera omu muhanda ahabw'amaizi aga. N'abakama baitu tibakwenda kutwongyera sente, so nitwenda nitushaba gavumenti etuyambe etukorere oruguuto oru. Abazaire batari bamwe na bamwe abaagambaho na Sky TV nabo baayoreka ebizibu byabo ebi barikurabamu na munonga omu kutwara abaana baabo aha mashomero. Buri muzaire naakyera kare akasheeshe akwata omwana we amureeta amutsya aha maizi aha amwambutsya kandi ogaruka obarira shaaha ikumi Oze seeri y'amaizi ogaruke otegyereze omwana waawe omwambusye. Ngu teturemire nituba nituza kuronda ebyokurya amaizi tugagwamu oyekoreire ebyokurya tuhekyere ogwo omu maizi n'omwana ogwo omu maizi n'ebyokurya weena waaza kukwambusya akwihaho omutwaro akwihaho 5000 esente tituziine. Hati kutukuhikaho aha amaizi ohurira wahika aha kwefuuza abantu abu twahaire akaruuru hati bakatuyamba ki? Bakaba batugize nibenda kutukorera oruguudo naitwe tukataho amaani tukabaheereza akaruuru kwonka hati ka nitureeba turi aha kubonabona. Abaana tibakishoma noteekwa kubanza obaimutsye oze kubekorera kubarabya omu maizi obumwe mugwamu mwena obagarurayo ogaruke oza kubajweka endiijo emyenda okuza kukwambutsyaho kukutunga makunuya n'emitwaro nk'ebiri. Safari Mugyenyi ori Meeya wa Sanga Town Council aha rukomo rw'esimu yashoboorora oku disiturikiti ya Kiruhura niyo eremirwe kufayo aha nguuto zaayo kandi obwo omwebembezi w'eihanga yaahaireyo sente nyingi z'okukora enguuto kwonka n'okuhitsya obwire obu tihaine kyoma eki baareebire aha nguuto zaabo. So gavumenti ku ereetwire one billion per district hati nokurata ota central government okaza kugibureminga? Kandi ku baaba bazireetsire zirahi? Ziri aha kanso, ziri aha district? Banza obuuze oti esente zirahi? Waaruga kumanya ahu esente ziri, obuuze nizikoraho ki? Ku ziraabe ziri aha disiturikiti niikoraho ki? Ku ziraabe ziri aha kanso niikoraho ki? So itwe esente n'eza disiturikiti n'obu bakuzigaba accounting officer ya aha disiturikiti itwe turi abantu bakye. Ti nguuto yangye. Tokubaasa kuturahingayo ekintu ekitari mu bajeti. Aa, gavumenti tikwo ekukora. Gavumenti neekora ebintu ebi etaire omu bajeti ahabw'okuba neeba emanyire esente ahu ziraarigye n'oku eraishuze. So egyo enguuto nikwo nkubaasa kugigambaho ntyo kwonka neetuteeza omutwe twena nka disiturikiti, neetuteeza omutwe nk'eihanga, neetuteeza omutwe nka nk'amagomborora agagihereire twena ahabw'okuba amagomborora Sanga Town Council, Sanga Rwabarata, Sanga Kayanja, Kanyaryeru, ago goona National Park gahereire egyo enguuto kandi eri very very important nk'oku Enguuto egi erikugambwa.